بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وتقا يا رب العالمين. Mahuli pangadjiun natu harumini السنن التي تؤدى قبل الصلاة. السنن التي تؤدى قبل الصلاة. Mga kasunat-sunnatan hitunay qabla as-salah, before sambahyang. Inna kana to sin lima bay mga kasunnat-sunnatan halaw si sambahyang. Amo na yung dua ab'ad iban sin hayat. Ada kunin harumini in pangadjun na to uno namanin sunnah hinangun hari pakaw hari mo pa mapalindog in sambahyang. Now, tong kainis in sunnah hinangun si manusya hari pa siya makasambahyang. Muna الأذان إن هاتسن الأذان pagbang sunnat in hukuman niya. Al-adhan bukun al-adhan ang kaywanan magbisaralaw niya adhan na in adhan iban sin adhan ang pagbidaan in adhan pagbang in adhan tainga na malayo yung pagbidaan simbang iban sin tainga nasuway ko imyan adhan bukun adhan. Now, sunnat in adhan in higar wa sunnah hinangunta hari pa kita makasambayang al-iqamah minyo kasulat bikar al-iqamah hati niya pagkamat in hikatunya sunnat hinangunta before sin sambahyang ittikhadus sutra ittikhad as-sutra hadisin ittikhadus sutra atin niya magbutang kaw sutra tampan asupaya yung tao maglalabay di makapangliwlakan haak butangan mo sutra tuyan mga sunnat hinangun tabi pursi sa bayan tagnaan tan yung haadhan hukuman sin adhan. Inhati sin adhan
al-i'lam. Atin niya pagpamahalayak, pagpahati, pagpaingat. Ama ni makna sin adhan. Ang kandin farman sin Allah Ta'ala, wa'adhin fin nasi bil hajj. Adhin. Atin niya pamahalayakan, pamanusia. In parakala paghaji. Nah, in pagbang mga katautay mong orang na agam Islam. In siya'y malaggo, in karayawan mahasil. Sumabot kita maniuti uday hakalabyan sin pagbang. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith. Riwayat sin Imam Muslim, iban sin Imam Ahmad, iban sin Naqayman. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innal muadhdhinin atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah. Sabunnan tuud sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in magbabang sila inainin sa hawa-hawa liog adlaw qiyamah. Bukon ini panglaki-laki ha magbabang, ba't humabain liog nila adlaw qiyamat bukon. Sa imaksul sin hadith, atin niya sa tanyag-tanyag sa sikat-sikat manusia ha adlaw qiyamah amunin magbabang. Allahu Akbar. Aun pa hadithin Rasul sallallahu alaihi wasallam, beitaan niya kita niyo, bang kita magbang paladjuhun tayong suwarata. Nah, paladjuhun tayin suwarata. Karena in sasuko sin makarungog sin suwarata, simbang. Daing naman hamuin barnyawa, pabukon barnyawa. Sumaksi ka to adlaw qiyamah. Dungkon na timbayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inagi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Abu Sa'id al-Khudri. In Abu Sa'id al-Khudri mao siya mga riba ipat na kambing. Magpang siya bang siya magsambahayan. Iyan siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang bukadlaw. Qala inni araka tuhibbul badiyah wal ghanam. Alam niya ya Aba Sa'id, madaran kolong niya hariba. Aday siya iban siya mga kambing mag-ipat mo. فإذا كنت في باديتك أو غنمك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء. Bangkaw lang si Rasulullah hariba way tao agipat kambing ang pabangkaw ang pamagbangkaw farfa sautak paladjuha sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam iltingog mo suara mayta karena sabda si Rasulullah fa innahu la yasma'u mada sautil muadhdhin jinnun wala insun wala syai'un illa syahida lahu yawmal qiyamah. Karena sabda si Rasulullah, wayruun tiapan jari sin Allah Ta'ala amuin abutan sin suara mo daing naman habang sa jin pabang sa manusia pauno-uno na binatang katumbo-tumbuhan sa sukusin abutan sin suara mo ingkatan sila yan sumaksi kay muadlaw akhir kandawang kau magbang para yawalan lo sarta paladjuha tingog. Yan Tuhan buktay ha mga kalabyan simpagbang arapon matawad pa'y kalabyan simpagbang ita na to sabutun karna kukuna mo yan tuin topic na to. Sain
Bisarahum na tuharumi hukuman sin pagbang, iban aturan sin pagbang. Ari ko pa masabutin mga kasunat-sunatan sin pagbang. Muna-muna, subay ta ingatun, marayaw, labiluwa na bang kita Bilal. Ingatun ta marayaw, in mga kalimat, kabtangan, lapal, sabuton tawang kita pagbang. Sa mabimbaha sa Arab, sensitive. Tiyo-tiyo ay mapindah. Mapinday makna. Impagbang biad din. Impagbang bihay. Allahu Akbaru. Ang kayo ng pagkaroon, Allahu Akbara. Allahu Akbaru, Allahu Akbar. Ang pagkarunguhan ko magbang. Di makatulid sin akbar, akbar. Bangkawin yan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inhati niya. Allahu Ta'ala sa lagko-lagko na yung hakatan. Akbar. Aun niyo ko nagbang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kha, yung kanya. Bukon maray di ka ito, bukon. Maingatin di ka ito. Hakay man ang masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unin makna sin akhbar. In akhbar, atin niya banguiyan akhbar. Biada kaumin Allah Ta'ala sa ingat-ingat manunuy-suy, magsuy-suy. Ang pinday makna. Malayo rin pinda. Akbar iban sin akhbar. Nah. Namanay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ha dagko daw si mas. Aun magbabang di makatulid si shin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu. Bang siya magbang, bukod na siya magbabang to natin niya, magpakabang. Okay ra. Sa bang siya regular magbabang, subay niya to pa mo. Ay tato subay niya pa mo. Sabab in magbabang muktaman kapag amanatan. Rasul sallallahu alaihi wasallam min nagsabda habayta niya hadith qala al-imam damin in imam atas tanggung jawabin imam wal muadhdhinu mu'taman in magbabang piangandulan naman ko magbabang piangandulan ka sakali suwa-suwaon mo sa diyang pagbang, mabista ka o maghahayan at siyang panganon. Ashhadu an la ilaha illallah. Okay man naman yan. Ashhadu, ha'lano. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashha. Ang pagmagbang ashha. Ang pagbidan. Bangkawin yan ashhadu. Magnaik saksi. Yung makna niya, magnaik saksi. Sumaksik. Bangkawin yan ashhadu. Ha. Inhati niya manantili ko mga yun. Shahad. Hati niya sandili. Naman ko iman ashhadu an la ilaha. Ulit makna sa bibis salam.
atin niya manantili ako sa muna ito duwayrun Tuhan lakon na rin makna ang kanda suway kita mapato ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulu aw kayo nang magbabang ashhadu anna muhammadar rasulallah la rasula ay kibot na suwayin baris sin rasul dapat ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'ala salah bukan salah hindi yung ko ha hayya 'ala salah ya lalo niya to atin niya magtatajwid wala kimudda bukan salah dak hayya 'ala salah hayya 'alal falah dan dito ha dito mo pala nunin ha hayya 'alal falah Allahu akbar baru Allahu akbar la ilaha illallah akbar nah pilain chay kun adto bataw na akhbar akbar suway akbar ashhadu bukun asha supaya rin mapinda in ma'na sinamuin adhan bihao impagbang bangaon magbang dungog ko marayo bangaon nasihat mo sa mo nagbang labi afdali ni hulong indong tanggo ko simbang aon meeting habay hulungan yung meeting tanggo ka marayo simbang nagkikita TV papunga din TV dungog na kambang pagmartabat haalan sababin adhan nasyidun rabbani nasyid dahin na Tuhan Rabbul Alamin in pagbang charger pagcha-charge si pag-iman karungan mo yung kalima Allahu Akbar bang mo karungan yung kalima Allahu Akbar matang suin buha halong simpangatayan sabab may karungan mo tilak Allahu Akbar Allahu Ta'ala rin salako-lako na yung hakatan ulupay kamuhan hangkan damang magbang dumog kamarayaw nabangin manusia pahil-pahil atawakan ng gagaan-gaan si pagbang yaon na nagbabang turon niya tuon pagmiting kasi sa kaulaw-ulaway po si panawag-tawag si Tuhan Rabbul Alamin narain doon lawsim mga ulama kamaunuhan in manusia way panghal kahabang kamaunuhan pagdagpakan kamatay sa gini kamaunuhan pagdagpakan sinamuin kamatay sa gini kamatay mo kung marayaw amoy manusia bihain in hal amoy bihain in hal uling baita sin Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala inagisin Imam Suyuti rahimahullah قال من تكلم حال الأذان
Isyusim magbisa na sa mo nagbaba. Yukhsha alayhi min su'il khatimah. Arakana. Makahanggawin manusia, yan lang si Imam Suyuti, dagpakan siya sing kamatay sangi ni kahalan. Bukon siya hatanakan. Mapatay siya mga tabiat na kumana malaw kasilya sa tawakan. Bukon maraya. Nah, may tato. Sabab sin qillat mubala, sabab sin wayrong panghalka niya panawag-tawag sin Tuhan Rabbul Alamin. Ang kanda bang aong magbang, dumungog, sarta, hinangon tayong kasunat-sunatan, bang aong nagpapanayam naglangog, painsa pun, pahundungon mo, parungungon mo simbangyaw. Dihainin tarbiya sin Islam. Kanda mga kamaasan na kaunayad to, subhanallah. Bangaw na magbago na. Mag-amara ko man, bangaw naglalangog na doon. Bangaw na may mga magkulak, magpahundungon to, parungungon. Amon din Panginoon sinakabay Islam. Bihad to sumay. Bukon niya na nagbabangit to ko, nagmimiting ito ko, nag-uulak ito ko, biyasi sa kaula-ula. Wayrun hiyal kaan min panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nahangkan dalaw sin Imam Suyuti, imanu siya biyad tumawmo, pagdagpakan sing kamatay, bukon marayon hal. Nah, bihar. Aw syurut sihhatil adhan. Amoy niya. Uno naman yung syurut masah na siya magba. Syurut sinhi kasah simpagba. Aw 5 syurut hikasah simpagba. Muna al-Islam. Suwayin kaaunan simmagbang Muslim. Di man jari papagbangon mo in kafir. Long umaling katintingughan, di maugsan long na nagkalang din dito hapuan. Bagay ba kita long mutuan? Kapakoy men ay wusong. Narupang-dupang ito bihan. Paglamuhan niya sang pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di man jariin kafir magbang, may bukun siya ahlan lil ibadah. Bukun siya muin matuto mo na isin ibadat niya. Nah. Inhikarwan niya, syarat sin hikasah sin pagbang. At tamyiz, subay siya makasilang. Misan siya wala pa si mangkot, manjari siya magbang. Sa abang man siya mumayyaz o mumayyiz, amoy makasilang na siya. Maingat mura akon, lang mukad to kawi-kawi ni makabalik mabini ato nindiak. Maingat magbang, maingat halapal simbang, maingat sinhukuman simbang, bang siya makasilang na, manjari na. Ayaw sadya na muin, di makasilang. Misan pa siya akil balik na. Bisan pa siya taumaas na. Bang siya rin makasilang simpagbang, di siya man dyan mapagbangon. Ito man dyan mapagbangon niya. Now, inhikatu niya, al-dhukura, usog. Subay in magbang usog. In babae, di man dyan magbang. Nakanato na yan. In babae, di man dyan magbang. Injiyari ha babae, magkamat. Injiyari ha kababaihan, magkamat. Arapunin magbangin babae. Wala yan to jiyari sinsyara. Wala jiyari sinsyara. So ay usukin magbabang. Inhikaupat, tartibu kalimatil adhan. So ay taritib in mga kalimat sin adhan. So ay makaunin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sumunuin ashhadu an la ilaha illallah. Sumunuin ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Bangaon manusia piyag tungga kali niya. Bagian niya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya ala salah. Ashhadu anna imanjari. Di masah in pagbang niya bang piyag tungga kali niya in kalimat sin adhan. Nah,
In hikalima, syart simpagbang raf'u sawt, subay na hitilahak intingog niya, paladjuhon na intingog niya. Sababin siya magpahati, iban magpamahalayak. Biyad diin siya magpahati, ibang hihipos niya. Likod na. Ang kadayad to siyarat to, subay maladjuin suwara niya, bang siya magbang, hasupaya, sumampay impahati niya, pamano siya may kabayaan niya pahati. Na, in mga ini, syurut, hikasah, simpagbang. Bihaon, kauntan yung mga sunan, amoy ni mahal ka, sunnat hapagbang. Ano naman yung sunnat hinangon mo bang kausa mo nagbabang? Tayuhuan na tumarayo. Muna-muna, bangkaw magbang, yusannu lil muadzin an yattajiha ila al-qibla. Bangkaw magbang, at tawajjuh ila al-qibla, humarap kaw pa qibla. Harap ba ni qibla? Harap ba ito ko? Ewindo. Bukon kaw magbang, besin kayo ba naman naglilingkod nihan? At tawakan harap magtupan si Pak, besin sa kaulaw-laway roon panghalkain niya. Liman jari. Ibadat yan pa Allah subhanahu wa ta'ala, bukon mo paglangob-langoban. Harap kaw pa qibla. Karna in qibla, ashraful jihad, amunanin sa mulya-mulya, tampat. Iban, amun sa mulya-mulya, tutudjuhon amunain qibla, ang kanda hawak to ko mag-adhan, harap mo pa qibla. Na, wayroon kaya suy-suy, nakauna, sambil pawihaon, mano siya magbang, timataykod pa qibdeng haqibla, tawakan, timatangkis deng haqibla, way. Bima'na, suwayra kautud, humarap-harap pa qibla. In hikaruan niya sunnah, simpagbang, ay yakuna tahiran min al-hadath al-asghar wal-akbar. Suwayin kaunan simmano siya magbang, sud si siya rin hadath. Hadath asibi, iban hadath dakula, awla na to. Uy lang umitan to hadath dakula. Bangkaw magbang, pag-ayin na ako muna. Sabab, in pagbang, zikr pa Allah Ta'ala. Bukon ko magbang ng pako mag-ail, malis kwat. Malis ka timbiyato, ang kayo man to magbang na, ako siya tulong na umusus, mat to mag-ail. Uy, namitan, nalong niya nag-ail pa ako. Pag-ail na ako muna, pako magbang. Amuyad tuin, sunnah. Naman ko nagbang, in kaaunan mo halawang kawahadath asibi, way ail mo, atawakan aon biya gimuha kay mo hangin, nakahinang ko makruh. Makruh hinang. Damikyan, in magbabang suway siya sud siray nga hadath dakula, bukon siya junub. May taman siya rin junub, magbang, manjari. Haamuin, kahalan, masigpit, atawakan wayron na makawang, manjari siya magbang. Sa kabalikan ko yan, tuwang wayron na masaana, wayron na amuin long tabihan, makabakan tabi magbabang. Naraka ng mga sumukulong umukon kay junub, di manjari sumud pa masjid na, di manjari. In nakauna yan to, jaman nakauna. In pagbabangan, kandiray hamin masjid, auntun hambog na tampat, hakid si masjid pagbabangan. Ang kanda sambilin junub man dyan sumud. Naman siya nagbang, hahalin siya junub. Dahil diin bang niya tiyayma sumawa, nakahinang siya sin apo hinang makruh, ahon-ahon mahog na paharam. Naunin patut hinangon. Hataway pa ail, mag-ail na siya muna. Bang wayron ail niya, papahamunin kayo manan. Kumpay siya makabang buhay. Narangawang tao, junub. So magbang, baitaan tatuan. Paiho na ako junub. Ang pakaw magbang. Sababin ingin pagbang, pag-ibadat, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inhikatu niya sunnat sin pagbang, an yu'adhina qa'iman. Suway siya magbang nagtitindog, qa'im nagtitindog.
Harap dia pakiblah. Amuatin pamandu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Bilal bin Rabah, iyannya ya Bilal, qum fanadi lis-salat. Ya Bilal, tinug kau. Bilal bin Rabah, nadi lis-salat, panawag-tawag na kau mari pasambahayan, tinug kau. Narindon na ka, in pagtindog hapagbang sunnah, ayaw siya limingkod. Naam, ayaw siya mo ilong tabi mga sumandig-sandig hakid, ayaw, tinug ko marayaw. Naam, sawabin ikaw tumunay sin pagbang. In hikaupat sunnah si pagbang, an yaltafita bi'unuqih la bisadrih. Bangkaw mabut na pahayya ala salah, yaltafit bi'unuqih, hikarimun umu maripatun. Biar kuano mo uno ba ini? Ha? Biar palingon mo maripatun. Ha? Bukod sa mabibon to. Biburon mo maripatun. Ang tabiha. Pagbiham, mangkaw mamong nasin hayya ala salah, harap patulo. Yan. Ayaw mo na ka rin daghan, mukumbihan. Hayya ala salah, bukod. Umo sadya. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Bangkaw isang mamong nasin hayya ala falah, biburon mo na isang maripalawa sa umo sadya, wayron na agad sin daghan. Arab sadya mari. Hayya 'alal falah, makarwa. Hayya 'alal falah. Nainiyat sunnah. Dayha Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab nasabutin yadto ahadith. Nah, sunnin hukuman had. Damik kirim pagputang sin lima, mari pasod sunnah nasabot kay wanan hadith. Amoy hibutang mo mari. Sa pagputang sin lima, ayaw makalano. Biya. Ang kaywanan daw magpakalano. King ini hisudtod maripalaw sa tayo ngayon. Sari bang mabuta pa, hayya ala salam, yung biya magbiha-biha, hayya ala na. Nabukon na sunnatin na hinap. Yung bihad to, maglano sin tayo nga. Maglano sin tayo nga bihad. Na. Sabot ito kayo na hadith. Damit yan din ha mga sunnah pagbang at tartil. In hadisin tartil an yuratila kalimatil adhan. Suway mo amuin pahantapon yung pagbang. Na, sarda, palahan-palahan, bukod nag-uus-us, maamot yung pagbang. Suway aun, amuin lang tabihan, distance. Pagyan mo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dung na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dung. Ashhadu an la ilaha illallah. Dung. Bukod nag-uusos. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha. Sari bang panahon niya, mga arahon niya magkita. Paakaroon niya na kamahalingon sinutok niya. Ngayon ko magbang bihan. Pasublihin kayo man na mo'y mahantapin pikilan. Imbihan to hakamat. Ada punin habang in sunnah tartib. Wat ta'anni. Tapka. Sa magpahati ko pataw. Na, yan din ko magpahati pataw ang nag-uusos, nag-aamutin bis sa namuwihan. Ikaw kahatihan. Ipantapon. Ba't kahatihan sintaw na law na bang na? Yan. Nah, demikian daing mga sunnah at-tarji' bil adhan. At-tarji'. In hadisin tarji'. In hadisin tarji'. In magbabang bang siya mamut na pa-ashhadu an la ilaha illallah. Mamung na siya ashhadu an la ilaha illallah sa hipus maran niya. Long tasong na ako kami, asyhadu an la ilaha illallah, imyan na ako, bago magbabang. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. In yadtu sunnat pagtabahun tarji' sunnat hamagbaba. Hinangunnya yadtu ha asyhadu an la ilaha illallah iban asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingannya yadtu at-tarji'u bil adhan. Demikian yang makarumub sunnat kanya in hipamung nimpiamung si magbabang manglong si magbabang Allahu Akbar ngayon ko sa papanawan ng Allahu Akbar bagian ni asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah malaikan fil hayya alatain bang mabut na siya pa hayya alatain in hayya alatain amin dua hayya ala salah iban sin hayya ala al falah uno na hipamung sin tao uno hipamung la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah sebagian niya to Allahu Akbar dan naisab ka Allahu Akbar la ilaha illallah nabang hafajar aun ganap in hafajar mamungin magbabang as-salatu khayrun minan nawm punin hipamung imian kolong sadaqta wa barirta ra bukan wa barilta natimbak kau baril wa barirta sadaqta wa barirt ayo musok na yung tao sin mabaril siya sadaqta wa barirta unin hati sin kabtangan sadaqta wa barirt in hati sin sadaqta wa barirt hawak to im yan magbabang as-salatu khayrun minan nawm in hati sin as-salatu khayrun minan nawm in pagsambahayan labi marayaw rin sin pagtu iyanun mo siya pastiun mo lang mo sadaqta abunal kau wa barirta iban himinang kau sin hinang marayaw amoy pagpanawag-tawag mo kamo yan amoy ito yung makna sin sadaqta wa barirt sadaqta wa barirt bunal kau wa barirta iban sin amuin himinang kau sin hinang amuin marayaw mo na yung pagpanawag-tawag mo yan kapag sambahayan na sunnah in tarji' ayun yung kalupay in magbabang asyhadu an la ilaha illallah iban asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mamung na siya asal sa hipus habaran ni in makarog damikyan hipamung nimpamung sin magbabang malaikan ha hayya alatain hayya ala salah iban hayya ala falah in hipamung niya la hawla wala quwwata illa billah tayyib in hikapito sunnat in tathwib hapalan yung mga terminology sunnat in tathwib fi adhan al-fajr hawl in tathwib area at-tathwib unin hatis in tathwib bangkaw makarong ang mga ulama law nila tathwib in hatis in tathwib habang fajar amunin mamungkaw as-salatu khayrun minan nawm ingannya yan tathwib ingannya tathwib nasabut yan na hadith riwayat sin Imam Abi Dawud idan at-tarji' sunnah tathwib sunnah in makarong sin tathwib in hipamung niya sadaqta wa barirta na in hikawalu sunnah ay yakuna al-muadhdhin sayyitan hasan as-sawt suway kaunan si magbabang sayyid malingkan yung suara
malaluin suara, hasan as-sawt, malingkatin tingog, labi afdaling mihanto, mayta, sabab intao malingkatin suara, makautong pangatayan. Ang sa paglungod mo, biabangan lang ni Madina. Misan ko halong kaligapan lang mo, subhanallah, masjid pa ako, lingkat sin suara sin pagbabangin. Labi luha na bang sambahayang fajar, bangkaw makaroon, pagpati mo, mimbati, pamukat-mukat, pagdagpak sin suara, patay nga mo, min suara mali mo, payaan ka. Ito'y ko makatindog. Sabangin pagbabang, bagbangin tingog, biya mo'y magsasangal sa pit. Intao, asal marayo yung pangatayan magdugdug. Kaat na pakarolong. Mayroon na magpamangdo kayo lang na rin kataw yan. Mayroon na lang nakabakan halong sinling hukdun ni magpamang amuring tao yan. Na magdug ka. Na magbuskot yung pangatayan sin tao. Pagdungog sina mo yung suara mo, makabagbagbaso. Na alhamdulillah, hindi ka ito. Mamalingkat sa dyan suara. Na sunnah yung bihad. Ang kanda bang ko magbang, parayaw, pag-practice ko marayaw habay. Na damit yan dahin ha mga sunnah na pagbang. Subay kaaunan si magbabang, ma'ruf bil khuluq wal adala. Subay intao magbabang, piyon ta magbabang, amo intao tanog hapangaddatan marayaw ibansin pagkakaman niya marayaw. Labi awla. Bang kita magbabang, inyaulong na malingkatin tingog. Sa along ninyaon niya tagpos pagsaytan-saytan nun hawa. Ininilong ni Bukon na to't malingkat sa marayaw, yung pangaddatan yung pag-aakama, pita maripa mo labi marayaw. Maytad. Sababin tao marayawin kasundahan, marayawin akhlaq, bang karungan sin manusya inamuin tingog niya, nandulong niya tao marayaw sa sulong na matuna kita yung masjid. Bang tao jahalis sin magbabang, bulabot bisarawayag, biamad to kaso, yung pangaddatan, o li pa pong sin tao, ay lupalong na may ngatingat magbang, salong na naddata, di ilong niya misan kasuk-sukan, sa along niya bilal, o rin hati sin bisara sin tao, ate niya, di kurang nakaw, na ang kanday ini challenge, bulan siyang long sin bahasa, intao magbabang suway siya, magparayaw sin akhlaq niya, magparayaw siya sin lakot tabiat niya, sa magbabang siya, magpahati siya patawkatan, nakumpas mo kunin magpahati siya mo yung pagparakala, pag-akamatao bulaw, ikundanan. Nang kanda suway marayawin na mo in kuwan. Nang kanda aun wakto kublaan kita bang magbangin kayo manan magtanghulan ni mairo. Tanghulan ni mairo. Nasuwa ko bakas. Katuan lang niya magbabang dito kamo. Wayroon masabang siya magbang dahin dito manghulan niyo. Luhul, asar, maghrib, isya, fajar. Ilaw nakapanpanan ni namin tanggol si Nero. Ano ba ayat tulong? Na yung pagtanggol si Nero, doang kakinis. Mula na, doang kakinis yung pagtanggol si Nero. In kamay takato sin hadith, apabila magbang, in syaitan, mapulaog, dumakan, pagdawrakan na di mabaya. Kaya tamunan bihading tayo nga rin mabaya dumungog simba. Bangin tao magbabang, tao marayaw. Iban tao, inlako tabiat niya marayaw, hati niya, kihapdusan ni syaitan. Kabisaan simba. Sa bangin nagbang, jahalis na isang besing kaniya, hati niya tiyupakan siya sin syaitan. At tulong ng pakay na to, tanggulan ng mga iyo. Sababin iro, makita sila. Syaitan. Makita syaitan, iniro. Biya na isang sim manok. In manok. Makita malaikat. Ang kanda na 10 hadith,
Inbayta sin Rasulullah, idza sami'tum nubahal kalb, bang kamu makarungog sin tanghol sin iro, pagpatilingon kamu pa Allah Ta'ala, nakita yan syaitan. Wa idza sami'tum siyahat diyaka, makarungog kamu isablong na tikaok sin manok, pangayo kamu pa Allah Ta'ala, kaampunan nakita yan malaika. Ang kanday manok, wayron di magmis, pang bukunda, pang normal din manok, wayron da mga sakit, abnormality. Bangin manok normal na. Bang mawat na yung waktu fajar jagahi. Way pa yung fajar ya magtila. Magba. Muna. In manok magtikaw. May ta, makita. Hangkan din nakauna. Pag hinangon nila yung manok, linus alarm clock. Sambil magkasabot na fiqh. Biad din lang niya, makarilay na kita ha, tikaok si manok, makata na dalilin, tikaok si manok, simudin waktu fajar, pagkinapan si mga ulama. Sabi magkanis. Nampay miyaw, bakun na yung manok, kinangon alarm clock, ipagtakbi. Pagbulang sin, kanda kumangin na mo yung hal, si Manus. Na, alam ko rin, magbalik kita maripa mo yung topic tanyo. Dahin ha mga sunnah. Way ba adhan? Adhan na? Aong paminit? Na. Dahin ha mga sunnah simpagbang in dumuwa ka o puasimbang. Dumuwa ka dua asin adhan. Murah-murahan kita niyo kataan makahapal siya dua ini. Sebab sinta kula ikarabbiannya. Amun mamungkaw, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Bang mugyanapan, innaka la tukhliful mi'ad, wayrun sana. Balikan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan, atau kanapan mu ati sayyidana, wayrun sana. Ati Muhammadanil, pangusok pa to. Ati Muhammadanil wasilata wal fadila. Wab'athhu maqaman mahmudanil ladhi wa'adta. Innaka la tukhliful mi'ad. Nah, hari ko pamalilay in dua ini. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith. In sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yasma'u an-nida, isiyusim makapamum sin dua ini. Amun dua adhan na sabutta. Imiyan siya, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ibayta sin Rasulullah, halat lahu syafa'ati yawm al-qiyamah. Tan tutuod dampakan siya sin sapaat ko hadlaw qiyamah. Wala na. Kaya hati-hati tayo rin lawm sin janji sin Rasul. Halat. Dampakan siya sin sapaat ko. Atin yamang sauka mahadlaw akhirah. Tagilid lang sin bahasa miyaw rin hal mo. Aon-aon. Majul janak na ko, pasurun na ko panarka. Banging kaunan mo imaamal sin ini. Amitun ko sin Rasulullah magbiing dahon ko parang sisuka. Amin mangayo ko
kau tabang au biya mga kapangayuan mo tabang hawak mo yan bangkaw imaamal sin ini biidznillah ta'ala syafaatun kau sin Rasul sallallahu alaihi wasallam adlaw akhir. Nahangkan na mga jamaah berhormat hapalun na to marayo ulim makna sin dua ini sudah Allahumma rabb hadhihi ad-da'wah mayroon na eraser tadi nah Allahumma hapalun na to رب هذه الدعوة التامة الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة ini sumpatnya آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا بنغسبتنا وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته معناها الترجمة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته معناها أن تقوى السنبان بإذن الله سبحانه وتعالى.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته. معنى هنة in dua ng pagsugsunod na to po simba. Imana niya mga jama'a, Allahumma ya Allah Rabb hadhihi ad-da'wah, ya Allah Rabb hadhihi ad-da'wah, Tuhan sin panawag-tawag, Tuhan sin panawag-tawag sampurna. Ya Allah, Tuhan tagdapo sin panawag-tawag sampurna. Unin panawag-tawag sampurna, amunin panawag-tawag pagtauhid. Amunin tilahak si magbabang Allahu Akbar, la ilaha illallah, panawag-tawag sampurna, panawag-tawag pagtauhid. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة إبن تهن سين أموئن تقدق سين أموئن سنبها ينسوه تندو والصلاة القائمة آتي تقبلا نهلا سيدنا papanghunamu hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuqbalan kanya in wasila. Amo inimpya ngayon
Ya Allah, tukbalan papanghuna mo Muhammad in wasilah. Unin natin sin wasilah. In wasilah, martaba. Hambog siya, darajat. Rank. Halong sin sulga. Wayroon maka kanya bang bukon hambog na. Mataas pa siya rin Jannatul Firdaus. Mataas pa siya rin Jannatu Adn. Sa taas-taas na singan niya al-wasilah. Hambog na maka kanya. Amurin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kandain ganti. Amuhin lang tabihan. Pamano siya. Pangayon niya patuhanin wasilah pa Rasulullah. Amuyan tulong si Rasulullah sa paatong kuisab si hadlaw akhir. Ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadilah iban sinkaraya wan kalabbiyan waba'athu iban ya Allah pahuwa asya patindu asya hamaqam hatitinduan mahmud amuin pupudjihun singkatan awin amuin punin titinduan pupudjihun singkatan amuin hadlaw akhirat bang doon nakatanin manusia mangayo tabang pa Adam pa Ibrahim di makapamayo tabang kata amurin tumawang Rasul sallallahu alaihi wasallam maddu siya patampat sumujud pa Allah ta'ala intampat yadto magtungo di man sinaras sin Tuhan Rabbul Alamin dan itu siya tumuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala sambil yanun siya sin Allah ta'ala irfa' ra'sak tumanakaw sal tu'ta pangayo ko hinihil na mo kayo wasfa' tu syaffa' sapatay kamayaan mo pa sapatong na mo to in tampat yato pagtawahun maqamang mahmud in kataan iniibog hamoy maqam mahmud siya rin maka amuran Rasul sallallahu alaihi wasallam dua maqam mahmud iban sin wasilah waba'athu maqamang mahmuda iban patindu siya pahuwa siya ya Allah ha maqamang mahmud amuin kaya janji mo kanya kaya janji mo kanya mayta kaya janji sin Tuhan Rabbul Alamin Rasulullah na'am aw mayta sin Allah ta'ala halam sin Quran farman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ya Muhammad pagtahajjud ko ganap yan sin karayawan mo murah-murahan itukbal na mo kay min maqaman mahmud janji na yung Tuhan Rabbul Alamin kanda imian kau wab'athu maqaman mahmuda ya Allah pawa siya maqam mahmud amuin kaya janji mo kanya halaw si Quran nah bangkau di mo asin dua ay ni puas magbang imian na ko sumalawat na ko para Rasulullah akala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan pakau imian Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhlifu al-mi'ad panguganapan mayroon na sabi malap ko'y karayawan ko in tumbas si Rasulullah pamano siya magpangin doa sin doa ini na ang tanto doon sa paatong siya si Rasulullah adlaw akhirah sa paatong siya na aw sadya wala ko nasabot kaya na rin mga sunnah hapagbang amuin adamut tamtiyot bang magbangin sunnah paling katon mo tingog mo linggo-lingguan mo sa ayaw makalando in linggo niya ayaw makalando inamoy linggo niya hayya ala salat okay pa sabang makalando na to daw yung mahumun na hayya ala salat bukod na pagbangin kayo hindi ikaw naglangog na ay manang tawbihan mugtunin na pas kumapamoy lumagbalik subhanallah at tamfid al-mubalagh in pagligo na kalando miyakruha pagbaka tabi in magbang magpahati magpasampay magpaingat paling katon mong tingog mo ligo-lingguan mo amuin amuin hakanta maling katabang tulog si Manus nawangin pagbang ubos mabuntol gumunon halik na kau kahatian bangunin bisa
Maul insyaallah subhanahu wa ta'ala patubtubun tanyo rin nunin bahas hatuun sin adhan kalau pangasong si kataw tayo manguran na manjay kita di mga suki. Yan to. Malingkat yung pangaso. Now. Isu yung tagkapatod sin pagbang, isu yung tagkapatod sin iqama, kamat. In tagkapatod sin adhan bilal, amoy kapangandulan. Di na siya maghajat tumakad pa-order ng imam. Sa wabing pagbang, mangsimud din, waktu kaingatan niya, magbang na siya magtuloy. Bukun siya tumakad pa-order na, berdin, pa imam, babangan ko na di, mang siya magbaba. Adapun, in pagkamat kapatut sing imam. Tabi. Ang kaymanan tao rin niya ni kahatihan. In imam yung panagbibisara, yung panagkuhan, ito na siya magtuloy, Allahu Akbar, nang halipulong ka. Kung yan tumarayon dihan, taharan mo yung imam. Bangin imam, simignal na yung imam, kamati na kato, kuhamat na ko. Kalau ang mayroon din nun yung imam, kakita mo mayroon din nun yung imam, ang pakaw kumamat, banghakanta lang waktu na siya. Sa bangyaw din nun yung imam. Amuin imam murattab, amuin imam, amuin official imam. Aun sana amuin imam ratib lang sin, kuha namuin giyakadjihan siya, aun kuan niya siya tuloy mag-imam din nun, siya mag-ayupot si masjid yaw, in kapatut simpang kamat kapatut si imam. Tama? In Rasul sallallahu alaihi wasallam, zaman na kauna, bang siya sumud palong si masjid, na ang aun waktu aun maranya mag-meeting, in mga sahabat tumahan, aun din kanila magpakatug, maghakok na mga, yawn din Rasul nag-meeting, aun narana mag-meeting. Sahig din Rasul sallallahu alaihi wasallam diim yan kamati, wayrun tumawak ka. Di ada po biyayta ng pagkamat hak sin imam. Sa imam hisyo, imam ratib, amuin doon to siya waktu kawa waktu. Na, in pala siya, ikato, amin dua ay di bang siya man dyan hipagdua, paamuin dua ing, naam, di siya man dyan hipagdua paruha ing. Sabab sinin ini, dua pagsambak bang. Nabang sa upama aw nagkunut. Pag yan naman, wala siya imen unubay ni. Bukun na ruwa akunutin biyas na Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah. Himuddan? La, himuddan. Sabab yung maana niya bukun na mo. Na, damit yan aw nangasong, law niya kaatuanunin hukuman simpagbang hakubul. Inday, tawaya ko nakasako. Sa aw magbang bihat ko, banga mo insung hisud palaw, naam, urin hukuman niya. In hukuman niya rin manjari. Haupunta nyo na sadya. In pagbang, pagpahati sinsimud na waktu. Di manjari, magbang, halaw singko. Tama? Amuat ting kahukuan niya. Na, asal yang biyabayta na sin mga ulama, in pagbang, pagpahati sinamuin, simudin waktu bukun siya amuin lang tabihan hakubo. Aw papangasok. Fadal, Tuan Abdul Aziz. Imbedin. Manjari, sunnah. Bangan mo pa to, kamatan mo halaw. Diyan. Sabot hadith. Aun day sabsa in labi afdal mag-ailtud kita. Mag-ailtud. Na. Makruhi magbangoy pag ay. Bedin. Aun musibah sakali. Way di manjari. Di manjari musibah bangan di. Takati.
balik Islam. Kalau siya sa problema ng group niya, kasi asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Bangina itu namo. Dati niya ba sino niya? Kanya-kanya na ako. Naniman dyan eh, bukod kanya-kanya lang yung magbangon. At qamatis salah. Naniman dyan eh. Sabay-sabaytan. Naniman dyan eh. Na, biyasin ditun ka mo o magbang, magkamat, wayron na kad kanya. Qamatis salah. Naunulong kang kamatis salah kamas. So yun lang, mga G. So ay mga G. Ha? Pagunahan niya kaw? Nabaitaan mo. Baitaan mo lang. Uli man dyan lang. Baitaan mo. Now. Magjanita magbang. Bukod pa kibla. Ingkarya sa lini harap kita pa kibla. Bangsaw pa maaun udhur, yasin lang mo blackout. Bangko makatanam, isang blackout harap na pa kibla, huwag na saan yan. Namin, ayaw, labi marayo pa kibla. Bang kakausan pa kibla to. Bang diyang para kuman ka, maling paro kayong tampa. Nah. Paano, Smina? وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا علما لا ينسى. اللهم احفظ لنا العلم إلى وقت الحاجة يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.